Merah putih, waduh, kalau enggak jet bus. Ini rajin jalan nih. Balik. Rombongan nih, Nissan nih. Merah putih, waduh, ojo. Waduh. Momen yang ngeri. Masih. Tadi barusan yang lewat El Nino. Ini Trintin nih. Kusoy. Aduh keren ya. Selamat datang Kabupaten Malang. Aduh. Sepeda. Agak temen. Tadi armada tentrem yang barusan tadi saya papasan di jalan itu El Nino. Kalau biasanya belakangnya itu ada 9 Mas, tapi 9 Mas masih absen, belum jadwalnya untuk jalan. Nanti Harum Dalu ya libur, masih belum jalan, berarti nanti yang jalan Roso AC. Nanti kita lihat Roso AC jam setengah 6-an, kalau enggak jam 6 kurang. Ada king. Gigai, ganteng Gigai. Nah, ini mini. Aduh. Avante HDD. Waduh. Waduh. Ini apa ini? Langsung. Aduh, penuh iki mobil iki kikori. Mobilnya Kiki Kor itu mau kemana itu? Nanti kita mau mantengin armada Roso AC, karena Harum Dalu juga masih libur, 9 Mas juga masih libur. Jadi nanti kita ambil videonya Roso AC. Kalau yang El Nino tadi kita nggak sempat ngambil videonya yang tentrem El Nino. Nanti setelah jamnya Roso AC, itu jam siang dari Trenggalek, di belakangnya ada armada jam sore, jamnya Semel. Cuma bedanya, kalau Roso AC ini pakai apa? Sasis
AK3R, cuma ya bodinya aktor, dirombak depan Max. Dan yang apa, Semel itu bodinya aktor, masih orisinal, tapi lampunya masih belum dirombak, masih full orisinil. Bedanya cuma sasisnya, kalau Nissan itu pakai Nissan CB. Kalau suara di antara kedua armada ini sama-sama enaknya, sama-sama sudah dibobok, jadi terdengar enak kalau didengarkan. Nanti kita pantengin di jalur berliku dan menanjak. Oke, kita pindah posisi di atas, di tanjakan. Ini mau mengarah ke Karangkates. Aduh, agak miring. Aduh. Nanti kita ngambil Rosso AC dari sebelah atas ini. Kalau kemarin kan kita di bawah, kita pindah ke atas karena view-nya lebih bagus. Wow, Yusoy. Kursi, paketan kursi. Ayo. Loh. Tri Patriot Star. Armada ini sering jalan ya. Biasanya itu yang Legacy, kalau enggak Jetbus. Ini rajin jalan nih.
Scorpion X. Ini Sri Kandi. Tadi depannya medali emas yang ke Cirebon. Langsung. Ini Optimus Prime ini. Depannya ini umplung, dua umplung, yellow umplung. Dua gandengan tebu ya. Memasuki jalur berkelok dan menanjak. Asik. Oh itu CWM, Citra Wisata Mandiri, langsung salib. Langsung Blitar.
tentrem nih. Ini Tahes. Berarti ini depannya Rosso AC. Balik. Oh, Tahes. Ini crashnya Real Madrid. Terpantau Rosso AC. Barusan tadi ada Tahes. Mungkin sekarang Tahesnya sudah masuk terminal Karangkates. Ini Rosso AC. Di belakangnya truk tangki. Ini armada kedua. Aduh. Aduh. Budi luhur pogok. Gandengan nih. Steril. Biasanya yang jalan kasmaran, kalau sekarang steril nih. Oke, kita langsung mau ngambil video yang ketiga nih, armada ketiga nih. Jam sore dari Trenggalek Smell. Sekarang jam 6:30 lebih 15. Belakangnya Rosso AC. Oh, itu smellnya. Smell mulai naik tanjakan Laur. Langsung ngeblong. Terlihat lampunya Smell. Armada ketiga.
armada berikutnya setelah Semel.